Yesu nashimwe, Yesu nashimwe, ubwoko bw'Imana. Yesu nashimwe cyane. Numva nufata akanya keza ko gushima Imana. Numva nufata akanya keza ko twosangira ano majambo y'Imana. Ndumva nufata akanya keza nawe ugafate dusangira n'amajambo y'Imana. Ni ijambo ryo gushima. Ushimire Imana ikugejeje ino saha na kano kanya ukiriho, ucumva wo kumva ijambo ryayo. Ufate akanya keza uvuga ati: "Mana yanje, warakoze." Ufate akanya keza uvuga ati: "Mana yanje, ndagushimiye, ndagukengurukiye kuko ntari wanzigamye." Waciye mu bintu byinshi bitandukanye, Imana yarabikurinze. Waciye mu ngwara zitandukanye, ariko ntaco zakugize. Ubu iyi saha na kano kanya uracariho, uracashobora kumva ibikorerwa hano mw'ino si, uracashobora gufata ingingo, uracashobora guhema impwemu z'abazima. Mbona ataco kubuza gushima Imana. Ufate akanya keza ko gushima Imana. Reka dusangire ino mirongo tubona muri Zaburi igice c'136. Reka duhere kuno murongo wa mbere. Haravuga hati: "Nimushime Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira." Ni ijambo ryo gushima, ati: "Mushime Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira." Ndumva wofata akanya keza nawe kuryiyumvirako, wiyumvire ku rukundo Imana igukunda, wiyumvire ku kuntu Imana igenda ikuzigama, wiyumvire ku kuntu Imana igenda ikutsindanishiriza. Ufate umwanya mwiza wo gushima Imana. Umurongo wa kabiri uravuga uti: "Nimushime Imana isumba ivyitwa Imana, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira." Ati umurongo wa gatatu uratubwira uti: "Nimushime Umwami w'abami, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira." N'umurongo wa kane urongera uratubwira uti: "Nimushime ikora ibitangaza bikomeye yonyene, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira." N'amajambo atwereka gushima gusa, n'amajambo atubwira dushime Imana, n'amajambo atubwira twereka gushima Imana, tuyishime ivyo yadukoreye byose. Urabe aho wagiye uca hose, ibyo yagiye kurenganya, ibyo yagiye kurinda. Ufate umwanya mwiza wo gushima Imana. Nshuti yanje mukundwa, ndumva nta kindi nokubwira atari ugushima. Fata akanya keza aho uri hose uvuga ati: "Mana yanje, warakoze. Mana yanje, waragize neza. Mana yanje, waragize neza kundinda." Hari ingwara nyinshi yagukijije iyo Mana, hari ibikorwa byinshi yagukoreye. Ino saha na kano kanya wumve wovuga ati: "Mana, icubahiro cose ndagihaye wewe." Fata akanya keza aho uri hose uvuga ati: "Mana, shigwa hejuru." Nanjye ndafashe akanya keza ndavuga ati: "Mana, shigwa hejuru." Reka dusange n'umurongo wa gatanu, uwumvirize nawe ndawumvirize. Nimushime iyaremesheje ijuru ubwenge, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Nimushime iyagaranzuye isi hejuru y'amazi, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. N'amajambo yo gushima gusa, n'amajambo yo gufata. Ndumva wofata umwanya mwiza aho uri n'ibyo urimo byose. Nimba iyo audio igushikiye, ufate umwanya mwiza uvuga ati: "Mana yanje, ndagushimye, ndagukengurukiye, ndagushyize hejuru. Ni ukwiye amashimwe n'icubahiro, ni ukwiye gushyirwa hejuru, ni ukwiye gufukamirwa." Ndumva icyubahiro cyose wogiha Imana yakuremye, Imana yagushyize hano ku ino si y'abariho. Ndumva atakindi ni ijambo ryo gushima, ni ijambo ryo gushima. Ufata umwanya mwiza uvuga ati: "Mana yanjye, ndagushimye, ndagukengurukiye ku byo wankoreye byose." Ni Imana iguhezagira, ni Imana ikuzigama, ni Imana ikuzitirira, ni Imana igutsindanishiriza, ni Imana ikuzigama ku munsi ku munsi. Ndumva amashimwe yose yoba ay'Imana. Dusome n'uwo murongo w'indwi. Turi ngaha nyene muri Zaburi igice c'136. Tubandanye n'uwo murongo w'indwi, uratubwira uti: "Nimushime iyaremye ibi." Ibiboneka, nimushime iyaremye ibibonesha bikuru, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Yaremye izuba ngo riganze umurango, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Yaremye ukwezi n'inyenyeri ngo biganze ijoro, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Icubahiro kibe ic'Imana. Ndumva aka kanya koba akanya ko gushima Imana, numva aka kanya koba akanya ko kuvuga ati icubahiro cose Mana gihabwe wowe Data. Numva aka kanya wofata umwanya mwiza wo gushima Imana, ukavuga ati ni wewe Mungu wanjye, ni wewe Mana yanje, niwe ukwiye amashimwe n'icubahiro, niwe ukwiye gupfukamirwa, niwe ukwiye gushyirwa hejuru. Ndumva wofata umwanya mwiza aho uri hose ukavuga ati Mana yanje ni wewe gusa, niwe ukwiye amashimwe n'icubahiro. Nanje ndumva arico novuga, Imana ishize gushyirwa hejuru. Reka dusangire n'uwo murongo wa 23 nawone. Yaratwibutse aho twari mu bufafa, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Reka umurongo wa 23 wumvirize, ati yaratwibutse aho twari mu bufafa. N'Imana igenda itwibuka, ati yaratwibutse aho twari mu bufafa, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Idukiza abagwanizi bacu, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Igaburira ibifise imibiri vyose. Haleluya. Nawe ndazi mu bifise imibiri nawe urimwo, irakugaburira, ikakwambika, igakugiza ingwara, eka ikagukorera ibitangara n'ibitangaza vyinshi, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Uwo murongo wa 25 uvuga uti igaburira ibifise imibiri vyose, niyo ibigaburira. Ibifise imibiri vyose niyo ibigaburira Imana yacu, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Nimushime Imana yo mw'ijuru. Haleluya. Umurongo wa 26 ati nimushime Imana yo mw'ijuru, kuko imbabazi zayo zamaho ibihe bidashira. Numva ari amajambo meza yo gushima Imana, numva ari amajambo meza yo kuvuga ati Mana yanje ndagushima, ndagukengurukira, kuko imbabazi zawe zamaho ibihe bidashira. Ndumva wofata umwanya mwiza wo kuvuga ati Mana yanje ndagushize hejuru, Mana yanje ndaguhaye amashimwe n'icubahiro, kuko imbabazi zawe zamaho ibihe bidashira. Reka dufate akanya keza ko gushima Imana. Aho uri hose ufate akanya keza uvuga ati Mama uhambaye ndagukengurukiye, Mwami ugororotse ndagushize hejuru, icubahiro n'inganje bishirize guhabwa wewe Databuja wera. Iyi saha na kano kanya ndafashe umwanya mwiza wo kuvuga ati shigwa hejuru kibirengeye kizima, wo kukuramburira amaboko, wo kugupfukamira, wo kuvuga ati shigwa hejuru kibirengeye kizima, Mwami uhambaye, kuko imbabazi zawe zamaho ibihe bidashira. Hari igihe tugenda tutakugororokera, hari igihe tugenda tudakora ibihwanye n'ubugombe bwawe, mugabo kuko imbabazi zawe zamaho ibihe bidashira uratubabarira. Reka icubahiro cose kirushize kuba icawe Mesiya. Ndakweretse aba bantu bariko baragucira bugufi, ndakweretse aba bantu bariko baragushira hejuru, reka bakudugirize ishimwe n'icubahiro, reka babandanye kuvuga ukwera kwawe Mwami uhambaye. Icubahiro n'inganje Databuja wera birushize guhabwa wowe Data. Urakoze, urakoze, byose nkaba ndabisabye nizeye mu izina ry'Umucunguzi wanje Yesu Kristo, amen. Imana irushirize kubazigama, Imana irushirize kubarinda. Imana irushirize kubazitirira, Imana irushirize kubahezagira, Imana irushirize kubitaho, Imana irushirize kubagaburira, Imana irushirize kubambika. Mwarahezagiwe, mugire umugisha. Imana irushirize kubazigama ibihe bidashira. Amen.